Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы студияла һеҙҙең менән Алина Сәдретдинова. Иң тәүҙә сыгарылыштың төп темалары хаҡында ҡыҫҡаса. Кемерово ҡалаһындағы фажиғәнән һуң республика сауда үҙәктәрендә пландан тыш тикшереүҙәр уҙғарыла. Яҙғы сәсеүҙе үҙ мәлендә тамамларға өмөт бар. Этҡол ауылында йәшәүсе юбилярҙар тәбрикләнде. Матурлыҡтың юҡтыр сиктәре Ишембай картиналар галереяһында Эҫе Батик юлы менән ебәккә һүрәт төшөрөү буйынса мастер-класс үтте. Рәсәйҙең атҡаҙанған тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә арналған саңғы марафоны үтте. 18 марттан водителдәр төнгө ҡараңғылыҡҡа туҡтарға мәжбүр булғанда яҡтылыҡты кире ҡайтарыусы жилет кейергә тейеш дип хәбәр итә «Известия» гәзите. Был яңылыҡ кеше ғүмерҙәрен ҡотҡарып ҡалырға ярҙам итер, тиҙәр юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһында. Сөнки төндә автомобилселәрҙең юл транспорт фажиғәһенә эләгеү осраҡтары байтаҡ. Яҡтылыҡты кире ҡайтарыусы элементтар менән кейемдең булыу-булмауы тикшерелмәй, ләкин юл фажиғәһенә осрағанда ул булмаһа, водителдәргә штраф һалыуҙары мөмкин. Башҡортостанда яҙғыһын аномаль һыуыҡтар булмаясаҡ. Синоптиктар уртаса күп йыллыҡ мәғәнәләргә яҡын температура режимын көтә. Баш гидромет хәбәр итеүенсә, апрелдә һәм майҙа уртаса айлыҡ һауа температураһы норма сиктәрендә буласаҡ. Апрель өсөн ул республикала 3-5 градус йылы тәшкил итә. Майҙа уртаса һауа температураһы 10-14 градус буласаҡ. Яуым-төшөм буйынса ла фараздар бирелгән. Апрелдә ямғырҙың норманан күберәк булыуы көтөлә. Синоптиктар яҙҙың 2-нсе айында республикала 20-40 мм яуым-төшөм яуыуы ихтимал тип иҫәпләй. Майҙа һәм йәй айҙарында яуым-төшөм норма сиктәрендә көтөлә. Төбәк өсөн ғәҙәти булмаған һауа торошо июлдә фараз ителә. Башҡортостандың төньяғы буйынса температура фоны норманан юғарыраҡ, ә көнсығыш райондарҙа яуым-төшөм күберәк буласаҡ. Рәсәй тәбиғәт ресурстары һәм экология министрлығы граждандарҙы Рәсәй Федерацияһының ҡыҙыл китабына индерелгән һәм юҡҡа сығыу сигенә еткән умырзая сәскәләрен йыймаҫҡа, һатмаҫҡа һәм һатып алмаҫҡа саҡыра. Бер һабаҡ тәү сәскәгә килтерелгән зыян өсөн штраф 300 һум тәшкил итә. Сәскәләр үҫкән 1 гектар ерҙе юҡ иткән өсөн 450 һум күләмендә яза ҡаралған. Хәлде насарайтҡан шарттарҙа умырзая һатҡанда, һатып алғанда йәки икенсегә ебәргәндә штраф 3 тапҡырға арта. Тәү сәскәләрҙе закон һатыу кәсебе менән төбәк власть органдары көрәшәсәк. Кемерово ҡалаһындағы фажиғәнән һуң сауда үҙәктәрендә пландан тыш тикшереүҙәр башланды. 26 мартта Башҡортостан хөкүмәтендәге кәңәшмәлә республика сауда үҙәктәрендә пландан тыш тикшереүҙәр уҙғарыуға тигән ҡарар ҡабул ителде. Ошо көндәрҙә федераль күҙәтеү ведомстволары хеҙмәткәрҙәре сауда үҙәктәренән тыш кинотеатрҙарҙы, йәмәғәт урындарын һәм халыҡ күпләп йөрөгән урындарҙы тикшерә башланы. Ишембайҙа 2 ҙур сауда үҙәге тикшерелде. Киләһе яҙмала ошо турала тулыраҡ. Республика прокуратураһы йөкләмәһе буйынса Ишембай район-ара прокуратураһы янғын хәүефһеҙлеге белгестәре һәм эксперттары менән берлектә кеше күпләп йыйылған урындарҙа пландан тыш тикшереү рейдтарын башланы. Улар апрель уртаһына тиклем дауам итәсәк. Иғтибар үҙәгендә кеше күпләп йыйылған урындарҙағы эвакуацион сығыу юлдары һәм янғын һүндереү системалары. Янғын тураһында хәбәр итеү системаһы нисек эшләй һәм ғөмүмән бармы ул? Янғындан һаҡлау инспекторҙарын бөгөн шул һорау борсой. Эксперт лабораторияла һынау учреждениелары вәкилдәре янғын һүндереү автоматикаһының эшмәкәрлеген тикшерә. Иң тәү сиратта янғын тураһында хәбәр итеү һәм янғын һүндереү сигнализацияһы тикшерелә. Кемеровола нәҡ улар эшләмәгән. Рейд барышында төрлө етешһеҙлектәр асыҡланды. Тикшереү ойошмалары вәкилдәре әйтеүенсә, улар тураһында учреждение етәкселәре ҡағиҙә булараҡ хәбәрҙар. Әммә етешһеҙлектәрҙе бөтөрөүҙе аҙаҡҡа тиклем һуҙалар, йә бөтөнләй күҙ йомалар. В ходе проверочных мероприятий на сегодняшний момент у нас... Тикшереүҙәр барышында тейешле сигналдарҙы янғын хәүефһеҙлеге талаптарына яуап бирмәгән 2 сауда үҙәге асыҡланды. Тикшереү һөҙөмтәләре буйынса прокуратура тарафынан уларға ҡарата бөтә саралар күреләсәк. Представление рассматривается в течение 30 дней. Янғын хәүефһеҙлегенә ҡарата талаптар әҙ түгел, әммә улар барыһы ла тормошҡа ашырырлыҡ, тип һынай янғын һүндереү ойошмалары вәкилдәре. Ябай хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәмәү трагедияға китереүе ихтимал.
Пожаросигнализация, исправные пути эвакуации. Эвакуация юлы буйлап янгын тураһында хәбәр итү сигнализацияһы төҙөк хәлдә тотолорга тейеш. Эвакуация юлындагы ишектәрҙе өс яҡтан еңел асыла торган элмәктәргә бикләү тейешле. Ягъни ишектәр бөтөнләйгә ябылырга тейеш түгел. Сауда итү объекттары бурлыҡ осраҡтары менән көрәшеп ишектәрҙе бикләйҙәр, мисәтләй башлайҙар. Был ҡағиҙәләрҙе боҙоу. Хәүефһеҙлек системаларын пландан тыш тикшереү эштәре әлегә Ишембай ҡалаһының эре сауда үҙәктәрендә үтте. Ошондай уҡ саралар күпләп кеше йыйылған бар урындарҙа ла ойоштороласаҡ. Һүҙ тәү сиратта күңел асыу үҙәктәре, комплекстары, балаларға ял ойоштороу, мәҙәниәт һәм спорт объекттары тураһында бара. Лилия Хәсәнова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Яҙғы сәсеү эштәре башланыуға һынаулы ғына көндәр ҡалды. Яҙҙың бер көнө йылды туйҙыра ти халыҡ. Ысынлап та, был мәлдә барлык сәсеү эштәре, агротехник сараларҙы теүәл үтәү төп иғтибар үҙәгендә булырға тейеш. Районыбыҙҙың Привалов Крәҫтиән фермер хужалығы етәксеһе Юлай Вәфиев әйтеүенсә, был тәңгәлдә ентекле эш бара. Хужалыҡтың техникаһы баҫыуға бөгөндән сығырға әҙер. Артабанғы сюжетыбыҙ Привалов Крәҫтиән фермер хужалығынан. Малды ҡышлатыу миҙгелен уңышлы тамамлау бурысы менән бер рәттән ауыл хужалыҡтарында яҙғы баҫыу эштәренә әҙерлек киң ҡолас менән бара. Привалов Крәҫтиән фермер хужалығында ла әле ҡыҙыу осор. Хужалыҡҡа килеп инеү менән бында техниканы әҙерләү компанияһының дәррәү барыуы шунда уҡ күҙгә салына. Аграридар яҙғы баҫыу эштәренә әҙерләнә. Бының өсөн иң тәү сиратта техник база рәтле булырға тейеш. Шуға ла ауыл эшсәндәре иртәндән алып кискә хәтлем үҙҙәренең техникаһын рәтләү менән мәшғүл. Привалов Крәҫтиән фермер хужалығында техниканы ремонтлау буйынса эштәр бер сәғәткә лә туҡталып тормай. Оҙаҡламай тракторҙар техник тикшереү үтә. Шуға күрә механизаторҙар үҙҙәренең ҡорос атын ентекләп тикшерә. Һәр детальды энә күҙенән үткәреп ҡуйырға тырыша. Әлеге көндә беҙҙең яҙғы сәсеүгә әҙерлек бара. Тракторлар бүгенге көндә беҙҙең 3 К700 бар, 5 Т150, 6 МТЗ тракторы, 2 ДТ һәм 1 Т40. 2 ЗИЛ автомобиле, 2 КАМАЗ автомобиле бар. Сәсеү агрегатларына келгәндә 2 агрокомплекс бар, 4 сеялка прицепной, СЗ-5-4-лар, 4 культиватор предпосевной, 2 дымҡаплағыс тырмалар и прикатывающие катки, 3 комплект. Тракторларҙы күпселеген ремонтлап бөттөк десәк тә була. Мына 29 март техосмотр буласаҡ техникаға. Тағылмай инструментарларҙы ремонтлау өҫтөндә. Күп кенә урында йәштәр ауылды ташлап ҡалаға эшкә китә тип зарланһалар, Привалов хужалығында ундай мәсьәлә тормай. Кадрҙар етерлек. Техника ремонтлаусыларға хеҙмәт шарттарын яҡшыртырға тырышабыҙ. Йылыла эш тә яҡшы бара. Эшселәрҙең дә кәйефе көрти. Привалов Крәҫтиән фермер хужалығы етәксеһе Юлай Зәки улы. Йылы бүлмәләр бар, гараж, йылытыла, ремонтҡа, бытовка трактористлар өсөн эшләнгән. Бөгөн столовый сәсеү башланыу менән эшләй башлайсаҡ. Яҙғы сәсеүгә әҙерлек бөтөп килә тиһәк. Хужалыҡ әлбиттә үҙенең намыҫлы эшселәре менән дан тота. Әйткәндәй, техниканы рәткә килтереү эшенә барыһы 14 кеше йәлеп ителгән. Улар ҡуйылған бурысты аңлап, эштәренә үтә яуаплы ҡарай. Бөгөнгө көндә инде көнгә ҡағында бик быйыл үҙегеҙ беләгеҙ. Иртә килер миңә, шуның өсөн ялын белмәйенсә сельхозтехниканы ремонтлай белендем. Бүгөнгө көндә техникалар күпселге дип әйтергә була әҙер инде ул. Тағылмай инвентар гына яңылар утыраларда йыйып сығабыҙ да. Алла берсә, көндәрҙе көтәбеҙ инде матур. Яҙҙың нисек килеүен алдан күҙаллап булмай, шуға ла әҙерлекле булыу күпкә яҡшыраҡ. Ә инде ремонт осоронда үткәрелгән эштәргә аныҡ баһа техник тикшереү ваҡытында ҡуйыласаҡ. Алина Сәдретдинова, Илһам Солтанов, Ишембай яңылыҡтары. 2018 йыл республикабыҙҙа ғаилә йылы тип иғлан ителде. Йәштән ҡауышып, матур ғаилә ҡороп, бер-береһенә булған мөхәббәт хистәрен һыуындырмай оҙаҡ йылдар татыу йәшәгән парҙар һәр ваҡыт һоҡланыу уята. Өтҡол ауылы күп функциялы клубында «Тормош күркәм һеҙҙең менән» исемле юбилярҙарҙы хөрмәтләү кисәһе үткәрелде. Юбилярҙарҙы ҡотларға муниципаль район вәкилдәре, туғандары, дуҫтары, ауылдаштары йыйылды. Был хаҡта беҙҙең киләһе сюжетта.
Был көн сәхнәгә иң тәрәшеп, башкаларга өлгөлө гаилә итеп куйырлык 7 пар күтәрелде. Уразбай авылынан Роза һәм Рәшит Фәхреддиновтар, Рәйсә һәм Тимербай Тимергалиндар, Миңнур һәм Мингали Уразгуловтар, Гөлфирә һәм Мөкаддәс Идрисовтар, Өткөл авылынан Ира һәм Зариф Мөхәммәтовтар, Рәйсә һәм Идрис Ваһаповтар, Авнай авылынан Әнисә һәм Рәфкать Хайбуллиндар гаиләләре. Түрдән урын алган юбилярдарға котлау һүҙҙәре әйтелде, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды. Мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре һәм үтешмәкәр артистарҙың сығыштары кисәгә айырыуса йәм өҫтәне. Өткөл ауылы советы биләмәһендә уңған татыу ғаиләләр бик күп. Ғорурланып та, һоҡланып та һөйләрле ғаиләләрҙе беҙ бөгөн сәхнә түренә саҡырҙыҡ. Улар 50 йылдан алып 61 йылға тиклем бергә ҡулға-ҡул тотоношоп йәшәгәндәр. Халыҡты социаль яҡлау бүлеге начальнигы Сәфиулла Хөснулла улы Ғайнуллин юбилярҙарҙы оло байрамдары менән ҡотлап рәхмәт һүҙҙәрен әйтте. Бергә эшләгән һәм хеҙмәттәшлек иткән мәлдәрҙе йылы хәтирәләр менән иҫкә алды. Хәләл ефете менән 5 балаға ғүмер биреп, 50 йылдан артыҡ тормош йөгөн бергә тартҡан Идрисовтар ғаиләһе башлығы икенсе яртыһы менән сәстәрен сәскә бәйләү тарихын әле һаман күңел түрендә ҡәҙерләп һаҡлай. Минең иптәшем Гөлфирә Минәхмәт ҡыҙы, biz onun bilen bir mektepte okunuq. Ol minel 2 klas tüven okuyunu. Nöylükten biz tanışmıyoruz. Şuna min hizmet etip qaytqas da ol Urazbay avulunda menin kursu ile turup mektepte işleyini. Şundan başa biz dostlaşıp gittik. Hem o'sha do'stlik muhabbatga aylanib 1967-yilda zakonla nikohga kirib, mana 51 yil yashaydi. Biz Gülfira Minahmat qizi bilan 5 balaga 4 o'g'il, 1 qiz o'stirdik. Hozir endi barahilla turmushli ayrim yo'lda ishlab yuradilar. Үзләре бала тәрбияләйләр. Ғаиләһендә лә, эштә лә, тормошта ла һынатмаған ошондай матур парҙар ауылдаштарына оло өлгө. Әле бында безнең ауылдаштар Хайбуллиндар ғаиләһе килде. Мин Әнис апай менән почти сирек булат. Каяҡын бергә эшләнем, ул техничка, мин завклуб булып, клуб мөдире булып. Һәйбәт ғаилә. 44 йыл ҡайнәһе менән торҙо ул. 18 йәштән генә ауылдан бер ҡайҙа ла сыҡмай. Егет тракторист Рәфҡәт ағай, Әнис апай һауынсы булып, алар 18 йәшендә сағында кейәүгә сығып, 3 балаға ғүмер биреп, ҡайнәһе менән бергә, атаһы аның һуғыштан ҡайтып үлгән Рәфҡәт ағайҙың. Шул, мин аларҙы 72-нче йылдарҙан бирле бик яҡшы беләм, бергә ҡатнашып йәшәнек. Һәр кемгә ҡайтып йылыныр да йылы усаҡ, һыйыныр урын, тыныс мөйөш кәрәк. Ғаилә ул иң оло таянысыбыҙ, иң ышаныслы һыйыныр урыныбыҙ. Ғаиләләр татыу һәм ныҡ булһа, йәмғиәтебеҙ ҙә ныҡ булыр. Лилия Хәсәнова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Ишембай спортсылары саңғы миҙгелен Рәсәйҙең атҡаҙанған тренеры Владимир Новожиловтың иҫтәлегенә арналған марафон менән тамамлауҙы матур йылаға үрелдерҙе. Быйылғы йылда ул 24-нсе тапҡыр үтте. Беренселәр булып стартҡа мәктәп уҡыусылары, аҙаҡ спорт мастерлығына кандидаттар һәм спорт мастерҙары сыҡты. Республиканың һәм илебеҙҙең саңғы спортын үҫтереүгә тос өлөш индереүсе марафон тураһында ентекләберәк киләһе сюжетта. Рәсәй тренеры Владимир Новожилов иҫтәлегенә арналған саңғы ярышында ҡатнашырға теләүселәр быйылда күп булды. Марафонға йыйылыусыларҙы хакимиәт башлығы Марат Ғайсин сәләмләне. Районда сәләмәт тормош алып барыу, спорт менән шөғөлләнеү өсөн уңайлы шарттар тыуҙырылған. Әленән-әле яңы объекттар төҙөлә, инфраструктура йәйелдерелә, тине хакимиәт башлығы. Шуныһы ҡыуаныслы, спорт менән йылдан-йыл кеше күберәк шөғөлләнә һәм сәләмәтлеген нығыта. Ишембай 2018 саңғы марафонында ла республикабыҙҙың төрлө ҡала райондарынан 350-нән ашыу спортсы ҡатнашты. Ҡатын-ҡыҙҙар 30, ә ир-егеттәр 50 саҡрым дистанцияға йүгерҙе. Көйәрмәндәр иһә спортсыларҙы дәррәү алҡышлап торҙо.
24-нче тапкыр үткәрелгән Новожилов исемендәге марафон саңгы мизгелен тамамлай. Ишембайда даими үткәрелеп торган ошондай күләмле саңгы узышы марафондың популяр булуы турында һөйләй. Танылган тренер Владимир Новожилов истәлегенә узгарылган был абруйлы марафон республиканың һәм илебезнең саңгы спортын үстерүгә тос өлеш индерә тиләр спорт сараһында катнашучылар. Без ел һайын монда катнашабыз. Ел һайын ошо лыжный марафонда ел һайын киләбез. Ошо Ишембайдың традиционный Новожиловтың марафонына лыжный ел һайын килеп катнашабыз. Әзерләнәбез. Әйгере кышкылыкка тырышабыз. И бүтән үзебезнең йыелган теге лыжниклар бергә йыелышып, ел һайын килеп ошо ярышка килеп катнашып йөгереп чыгабыз. Саңгысылар өсөн ялан кухняһы эшләне. Еңүселәрне билдәләгәнчә спортчылар төрле ризык һәм йылы сәй менән һыйланды. Шулай ук быелгы саңгы марафонында беренче тапкыр электрон исәпләү кораллары кулланылды. Оештыручылар әйтүенчә, электрон ысул спортчыларның старттан алып финишка тиклем килеп инү вакытын теркәп баруда эште күпкә еңеләштерә. Ярыш булгас уның еңүселәре лә була. Шулай итеп, ир-егетләр араһында 50 сакрымга йөгерүдә беренчелекте Өфө калаһынан Андрей Филиппов, икенчене Благовещен калаһынан Ростислав Павлов һәм өченчене Өфө спортсмены Александр Степанов яуланы. 30 километрга йөгергән катын-кызлар араһында Ксения Суркова еңүче булды. Икенче урынды Октябрьск калаһынан Екатерина Окунева һәм өченче урынды Өфө калаһынан Наталья Федорова яуланы. Яшь саңгысылар араһында Мәләвез калаһынан Артем Смирнов, Ишембай калаһынан Милена Носова, Стәрлебаштан Амаль Латыпов еңүселәр булдылар. Саңгы ярышында еңүселәр грамоталар һәм истәлекле бүләктәр менән бүләкләнде. Алина Сәдретдинова, Арсен Рахмангулов, яңалыктар сыгарылышы. Ошоның менән яңалыктар программаһы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. ООО «Газструб». Это газоводоснабжение, полиэтилен, металлоконструкция любой сложности, художественная ковка, токарные работы. ООО «Газструб». Это аренда спецтехники, трал, экскаватор, бульдозер, перевозка грузов. ООО «Газструб». Это монтаж насосных станций, отопление, водоснабжение. Город Ишимбай, улица Левый берег, промзона. Подробности на www.gazstrub.ru или по телефону +7 987 488 17 91.